Rimbo TV, mantap! Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa like dan subscribe channel Karimbo TV. Karimbo TV. It's not a game, it's a rich thing. Yo, ado mah, yang ado, Om, Om, yang mancaliak patang mah. Ado tu, Om. Tadi ya. Hei, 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 hei. Hei. Ki, ki, ki. Jalan tu ya, nak. Hai, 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 hai. Hei, hei, hei. Ambil, dek, dah mula tu, dek. Ambil tali tu. Capek, Om. Tak kuat, Om. Siapa ambil tadi? Adit? Indak. Abang tu ngambil tadi, ah. Ayo. Hai. Ambil dulu. Kau sudah kau? Aku? Sudah kau? Sia namo dia? Saifi. Lai baburu? Ini lai baburu. Mana? Bilo terakhir baburu? Terakhir baburu, tahu lah, alah setahun lah. Bara ekua anjiang tu? Ko, anjiang waktu itu banyak, kini bagian kau nggak, surang nggak merawat, eh. Tu ado anjiang rumah lai? Lai ado anjiang surang. Padusi, jantan. Batino tu jantan. Ya, apa, eh? Batino lah. Batino. Dak bawa buru dah? Lai bawa buru biawaknyo. Buru biawak? Silang dak ado lah. Tapi biawak kancang ya, Bang? Ke biawak kancang? Kancang. Ambo buru, kalau silang ado lai. Di ma banyak silang, Bang? Di bawah tu banyak. Banyak bawah ko. Badit. Pakai acara rapi-rapi tu, guys. Ah, tidak apa, Bang? Mancing. Mancing, Bang. Umpan, ah. Cari lu. Umpan, ah. Cacing. Tu, Bang, mancing. Ya. Wah. Bang, main ko lah, Bang, ah. Bang, ko lah, Bang, ah. Ampek anjiang ni, Bang. Limo. Mati lah. Oh, iyo. Tu, Bang, ado Bang Andian ciek lah. Nak kancang lari yang di ateh kali tu. Ko namonyo bola, yang di ateh kali. Yang Ah, iyo. Dulu banyak lah. Itu bola namonyo. Mampai kancang lari tu lah, panjang lah. Hah? Jarang lah ya. Ngaji bagi nak. Nak dong ngaji, yo. Tu ka bawah tu, wak, nyari anjiang ka bawah. Pai, wak, tu. Hah? Panggilan sia ko? Saifi. Namo panjang? Rafiq Saifi Azrin. Panjang mah. Ini namo panjang tu yo panjang lah. Iyo, yo. Kalau namo pendek tu pendek. Abang tu nan jinak nah. Yo, pun eh. Tanyolah ka abang tu. Ah, kecek eh, main bawa, Bang. Apa? Ah, main bawa buayo tu. Kalau dak, Bang. Meh, meh. Kaduo-duonyo. Meh, meh. Meh, meh. Mada bana jencik tu, ha. Jo kayu buek, ah. Hah? Jo kayu buek, dak ado buluah. Buek, ah? Buek, ah, untuak pancing, ah, anjiang. Jo kayu bisa, jo buluah bisa, yo. Tapi kami jo buluah. Balik minta alih lah, jan apa, liak. Maling ni, Bang. Leh, ado di rumah. Ha. Awak ka apo tadi, Bang? Ah, namo pantai di Taluk ko dakek Sri Dano apo? Ah, Sri Dano. Tapi bulu nampak ketek dah, nah. Iyo. Basah bulu ketek dah, nah. Ah, duo kali mandi, nah, dak barasi. Duo kali sabun, nah. Iyo. Badan ketek tu, nah. Bulu lebah. Di apo tadi ko, ah? Di Sri Dipano, sia mah? Di Taluk tu, ah, di tampek Sri Dano. Sri Dano. Yo. Dah ajak nanyo su ko. Pantai Taluk tu, Bang. Yo. Yo, urang situ tanak tu pelapis di beko kok dimintak, dibabali je. Rancak tu samuiknyo tadi. Iyo nyo dalam tu dataran, Bang. Kadang-kadang ado induak anjiang situ, kecek urang situ. Ado babi cocok masuak dataran tu, beko kaja-kaja. Tigo ikua rancak-rancak situ tadi. Urang tanyo urang anjiang lia siko mah, cek. Ikan itu, Bang, tadi? Iyo, yo, kakak tu main. Dulu taranak rancak-rancak di Labuang Baru tu, Bang. Labuang Baru? Iyo. Caliak lah, Bang, masuak ka YouTube dia. Oh, Bang rekam je. Iyo. Welcome back to my YouTube channel, Primo TV. Hari ini sore-sore, jalan-jalan sore sama kawan-kawan. Kita jalan-jalan ke Bukit Pulai. Mantap. Sekarang kita sudah sampai di puncak Bukit Pulai. Sanak, ada jejak hama babi yang sangat besar. Luar biasa. Besar sekali, sanak. Iyo. Baru baranak nah. Tapi anak-anak nak. Zainul. Zainul je urang, ya. Namanya Saifis. Yang baru anak-anak. Anak-anak ancak untuk diadu, oh, tujuan. Iyo, bukik lah, Bang. Indak jalan apo, jalan ciliang. Tapak. Cubo standing ko. Cubo tanangan yo, Bang, ma-zoom muko. Bialah, bialah. Ah, tu. Sekian dulu perjalanan kita sore-sore hari ini. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya, ko. Ko urang yang paling lawak mah. Bela sorak sik lah. Weh, sorak sik lah. Ayo! Apa? Capai! Sini malinteh di, Om. Gadang. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Hari Minggu besok. Karimbo TV Channel, mantap bana. Mantap bana. Karimbo TV Channel. Mantap. Jangan lupa like, subscribe, and comment. And comment. Hari Minggu di ma baru besok? Di Taluak. Bukik Lintang, Taluak. Tanggapeh. Saksikan sanak. Saksikan sanak. Basosoh, Mama.